dans un petit village au pied d'une grande montagne, il y avait une petite maison en terre. Un vieux couple y vivait. Le père était âgé mais encore fort. La mère était douce, avec des cheveux gris caressés tendrement par le temps. Ils avaient 2 enfants, une fille partie travailler en ville, et un fils resté au village, non pas par amour de la terre, mais parce que la vie y était facile. Ce fils était gâté et avide. Il ne travaillait que lorsqu'il en avait envie. Un après-midi, il alla à la taverne du village. Un homme lui dit, « Tu es le seul fils. Un jour, toute la terre sera à toi. » Le fils le crut. Cette nuit-là, il exigea de ses parents les papiers de la terre. Ils lui dirent qu'il possédait déjà une parcelle et que sa sœur avait elle aussi des droits. Mais il les ignora et menaça de tout vendre. Le père lui dit doucement, « Mon fils, tu ne peux pas vendre la terre qui te nourrit. » La mère le prévint, « Tu n'en comprends pas la valeur. » Mais il n'écouta pas. Il amena même des acheteurs rencontrés à la taverne et se rendit au bureau de la ville pour essayer de vendre la terre familiale sans l'autorisation de ses parents. Chaque fois, il échoua, la loi protégeait cette terre et les signatures des 2 parents étaient nécessaires. Une nuit, il prit en secret la boîte en bois contenant les papiers. Sa mère tenta de l'arrêter, mais il dit qu'il la rendrait le lendemain. Le père lui rappela, « Quand tu prends ce que tu n'as pas gagné, tu ne fais que te blesser toi-même. » Le lendemain, le père alla de bureau en bureau et fit mettre en place une règle, personne ne pourrait vendre la terre familiale sans l'accord des 2 parents. Les mois passèrent. La mère s'affaiblit à cause des années d'inquiétude et de travail. Un matin silencieux, elle s'éteignit. Le père, brisé par le chagrin et la solitude, mourut un soir de pluie alors qu'il essayait de réparer la vanne d'irrigation. Le fils avait désormais la terre pour de bon. Mais aveuglé par son orgueil, il vendit tout, le champ, la cour, puis enfin la maison. Il rêvait de construire quelque chose de grand, mais il ne construisit rien. Bientôt, tout l'argent disparut. Il ne lui resta plus rien. Ni terre, ni maison, ni nourriture. Les gens le repoussaient. Il dormait sous des porches empruntés, avec un sac pour seule couverture. Il avait faim. Il tomba malade. Personne ne l'aida, car tous savaient qu'il avait détruit sa propre vie. Quand il n'eut plus un sou, il fit un petit baluchon et quitta le village à l'aube. Il murmura, « Je vais gagner ce que je n'ai jamais su préserver. » Il travailla dans d'autres villes, portant des sacs, lavant des sols, bâtissant des murs. Il eut faim. Ses mains devinrent rugueuses, fendillées. Il vieillit vite. Un matin, sur un chantier, il regarda ses mains abîmées et se souvint de son père rabotant un manche en bois. Alors il pleura, non pas de colère, mais parce qu'il voyait enfin la vérité. Il ne revint jamais au village. Les gens disaient qu'il était mort dans un endroit lointain, loin de tous. Souviens-toi de ceci, une terre que tu ne cultives pas ne te nourrira pas. Un toit que tu ne répares pas finira par s'effondrer. Un amour dont tu ne prends pas soin s'arrêtera. Beaucoup de gens perdent ce qu'ils ont parce qu'ils n'en prennent pas soin. N'attends pas trop longtemps. Travaille, prends soin, aime. Si tu ne travailles pas, tu ne peux pas espérer manger. Ne gaspille pas tes bénédictions. Ne jette pas ce qui te protège. Apprécie ce qui est déjà à toi avant qu'il ne soit trop tard.